النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه. Kitab nyoe mantong bak leumo limong. Pasal nyoe. Pasal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفصل الثاني فيما يفسد الإيمان. Ya, penting that. Fasal yang kedua pada menyatakan barang-barang yang membinasa iman. Ha? Ya, peureulée taturi barang pembinasa iman supaya ngon bék tapeulaku ngon seulamat. Sama lagée geutanyoe peureulée taturi barang nyang peubateue seumayang, ngon bék roh tapeulaku barang nyan ngon sah seumayang. Ya. Dan geuturi barang peubateue puasa, kon ngon tapeulaku. Geuturi barang nyang peubateue seumayang, kon ngon tapeulaku, ngon tahindar. Meunan cit, peureulée taturi teuh barang nyang peureuloh iman, pembinasa iman, ngon bék tapeulaku, kon ngon tapeubuet. Ya, ban. Ketahui olehmu, hai talib, beutateupeue lé gata, hai ureuëng tuntut iéleumé, nyang makna talib, bahwasanya yang membinasakan iman itu riddah namanya. Ha? Ureuëng nyang peubinasa iman teuntée ka lheueh meuiman. Meunyoe hana iman peue dah peubinasa, ka meunan? Lagée kafé si hana iman phon kon, man ada kheun, "Oh, gata ka binasa iman." Gimana ka binasa si hana iman? Nyang geukheun peubinasa, iman ka peureunah na, ka geureuloh jinoe. Nyang keujeuet, peureuloh iman nyoe nyan geuboh nan riddah, murtad. Ureuëng peubinasa iman, ureuëng murtad. Nah, ya, sama dengan geuneuk peunyata bak geutanyoe jinoe, toh-toh nyang jeuet keu sabab murtad. Toh-toh cara peurkataan, peurbuatan ataupun iktikeuet nyang jeuet keu murtad teuh. Ka jeuet kafé, kan, ya? Ya, berarti nyan hana dua. Lagée nyan binasa iman, laju kafé. Nah, hana dua, hana teungoh-teungoh lé dua. Nyan meunan cara jih. Berarti, nah, riddah namanya. Meunyoe ka riddah, mapeue teuma? Yaitulah kafir. Ha? Yang terlebih keji daripada segala bagai kafir. Kafir murtad, seubrok-brok kafir, kafir murtad. Ha? Maté awak kafir, awak Amerika nyang kafir, maté uroe nyoe. Ha, nyoe udeb kon kafir, maté pih kafir. Saboh. Maté ureuëng Islam barokon nyang uroe nyoe ka murtad, maté. Nyan soe gét bangke dua boh, dua boh kafir nyan. Gét kafir awak Amerika nyang bak mai kon kafir. Banding ngon bangke ureuëng Islam barokon jinoe jih maté kafir. Leubeh brok nyan. Nyang keujeuet kheun, seukeji-keji kafir, kafir murtad. Nyan meunyoe takalon lam bab seumanoe manyét, ha, lam bab tajhid manyét. Ha? Ha, kafir murtad, ha, meunyoe seumanoe si hana bicara. Ha, peukafan si hana bicara. Nyang na bicara, huköm tanom kafir murtad. Meunyoe tanom kafir-kafir nyang asli, ha, nyan geuyue. Geuyue tanom. Tapi kafir murtad, meunyoe na asée tukang pajoh bangke nyan, bék tanom. Tiep ka asée. Nyan dum nan khét, dum nan brok beungéh syarak keu kafir murtad. Karena meunyoe basa teuh meunoe, kafir murtad nyoe ureuëng lam syeuruga, grob lam neuraka. Hai ureuëng Katolik teuh beutôi. Ureuëng lam agama, lam Islam, kan? Ha, calon asoe syeuruga. Tapi hai tueng syeuruga, tamong neuraka. Nyan luar biasa. Ka ituri teuh nyang beutôi dan ka ituri teuh nyang salah. Dimita nyang salah. Meunyoe kafé nyang phon kon lahé mai kon jih kafé, boleh jadi maté lam kafé hana jiteupeue teuh Islam. Hana jiteupeue nyoe gét nyan brok, bak inong phon kon lahé. Geutanyoe ka taturi, kiban nyang kheun kafé, kiban nyang kheun Islam, ho sasaran kafé, ho sasaran Islam. Ka taturi, tapi tabah lom agama. Nyan luar brok, luar biasa brok. Ya, nyang keujeuet keu nyoe pat, ha, murtad. Iaitulah kafir yang terlebih keji daripada segala bagai-bagai kafir. Ubena bagoe-bagoe kafir, kafir murtad nyang paleng keji bak agama. Nyang keu ukuran lagée bunoe, ha, meunyoe bin oh jih ka maté, han geubi tanom, meunyoe bin oh na asée tukang pajoh bangke jih. Nyang leubeh han item pajoh lé asée, lagée tangkurak keu han pajoh, han pajoh. Nyang keu nyan mantong tanom. Pakon tanom nyan? Kon hormat, peucit, ngon bék khép manusia leubeh. Dak meuhan khép nyang geubi tanom. Hana wajéb peupen. Hana. Ya, hana. Tanom, kalaupun tanom tangkurak nyan habéh pajoh lé asée, Karena meudarat udeb geutanyoe meunyoe bid'ah khem that. Keunan geukheun lé ureuëng tuha geutanyoe, ureuëng awai. Geukheun bangke tujoh, teuh bangke tujoh. Nyan keuh bangke manusia. Khem bangke geutanyoe leubeh khem nibak bangke laén tujoh kali khem. Nyang keujeuet dubna ukuran wajéb tanoh manyét. Ha, dubna ukuran wajéb tanoh manyét. Ukuran gadôh bée. Hana istilah 'oh noe 'oh déh. Ukuran nyang dubnan teutanom hali beudôh bée watée. Nyan dubnan. Teugantung nibak tanoh. Meunyoe tanoh agak meukeurikil. Nyan istilah-istilah nyan bisa ipeupo bée watée. Payah beulhok teutanom keudéh. Meunyoe tanoh geutanyoe, tanoh leukiet pula, ha, hana tumbos. Kadang hana trok meunurot meter kadang jeuet. Meunyoe bit tanoh nyan tanoh nyang lengket that, kana hai peuteungoh bée udara. Nah, ukuran tanoh manyét nyang wajéb, ukuran dapat meucegah bée, bék teungoh udara. Meunyoe daerah-daerah uteuen na binatang buas, ukuran gatanom di sampéng han teungoh bée udara, bék ék jikueh lé binatang buas, habéh jak pajoh bangke nyan. Nyan meunyoe di ureuëng Islam. Nah, ha? Manyét di ureuëng Islam geuhoreumat. Maka geutanyoe keuhormatan. Ha, kon seukeudar peugadôh bée, tapi meunyoe bangke kafé, hana soe pajoh, hana asée, barô tanom. Kon gara-gara geuhoreumat jitanom, tapi ngon bék meudarat gob, khem that bée. Ha, meunyoe na soe pajoh, bék tanom. Ha, tiek keu asée, tiek keu rimueng. Nyan dubnan keu ji, ha, bangke keu murtad. Ha, nyang keujeuet makanya geutanyoe nyang ka meuiman, geuyue peulara iman. Ha, bék jeuet keu kafé nyang leubeh brok nibak kafé nyang kana. Ha? Nyan ban. Bermula makna riddah, makna murtad pada lughat, yaitu rujuk. Ha. Ha, nyoe secara makna bahasa. Peue makna raddun? Raddun kembali. Jadi makna murtad bak lughat kembali. Artinya kembali daripada sesuatu. Geutanyoe tajak meuranto ka tawoe, nyan ka keu riddah. Ha, peue makna riddah? Ka geuwoe. Nyan meunyoe bahasa, bahasa kon bahasa cara. Bahasa kira bahasa. Tapi meunyoe bak pandangan cara, berarti kon nyan. Ha, ban. Nyang meunyoe bak lughat, ha, kembali pat mantong tawoe, nyang geuboh nan riddah. Ha. Dan makna riddah pada syarak itu, yaitu qat'ul Islam, artinya memutuskan Islam dengan berbuat perbuatan yang mengkafirkan. Ya, ya. Takoh Islam deungon tapeubuet buet nyang buet nyan tapeubuet jeuet keu kafé. Lagée nyan jeuet kafé, berarti ka taboh Islam. Bukon teuk ka takoh Islam. Nyan makna murtad meunyoe bak pandangan agama. Ha? Kiban makna murtad dalam pandangan agama. Ha, berarti ureuëng koh Islam. Kiban cara geukoh? Jeuet deungon buet. Buet nyang dapat peugadôh Islam nyang jeuet keu kafé. Ha, nyan murtad buet nyan. Ha? Ya. Atau mengata perkataan yang mengkafirkan. Adakala geukoh Islam deungon tutoe, tutoe nyang jeuet keu kafé. Nyan, baik. Tutoe nyang jeuet keu kafé. Termasuk salah saboh nyang paling bahaya. Até tsunami geutanyoe uroe nyan. Até tsunami geutanyoe uroe nyan. Karena ureuëng kafé dum beudôh jak bantu ureuëng Islam nyang meudarat, kheun seubagian ureuëng geutanyoe, "Oh, mi uroe nyoe ka gét kafé ngon ureuëng Islam." Nyang le tutoe bak ureuëng tanyoe watée nyan. Bak ureuëng kaya-kaya geutanyoe tu hana bantu ureuëng nyang meudarat. Awak kafé hana meunene dum ipa bak ujong nanggroe dum ijak jak bantu ureuëng tanyoe. Sengaja ataupun bukan sengaja, entah latah teuseurah lah, teubiet haba bak ureuëng geutanyoe. Ha, uroe nyoe ka gét kafé ngon ureuëng Islam. Ureuëng kafé tem bantu, ureuëng Islam han tem bantu, nyan murtad. Murtad. Ha, murtad tu. Jadi makanya koh agama jeuet deungon perbuatan, jeuet deungon perkataan, jeuet deungon etiket. Lhée boh cara murtad. Ma nyang sering meunyoe bid'ah tutoe ka geukheun lagée nyan, nyan teuntée awak nyan dikheun ilée. Ya. Pakon geukheun meunan? Karena ka ikheun lé até lagée nyan, maka geukheun lagée nyan. Nah, nyan meunyoe bid'ah lagée nyan, nyan meunyoe ngon tutoe. Teuntée ilée awak ikheun lé até. Karena geukheun lidah geutanyoe tukang peulahé barang nyang na dalam até. Ya, tukang peulahé barang lam até, nyoe keu lidah. Peue nyang teugureh-gureh lam até, geupeugah. Artinya ata lam até geupeugah. Neuteupeue lé gob salah até gobnyan. Ha, nyang keujeuet berarti, meunyoe bid'ah geumeututoe-tutoe nyang jeuet kafé, nyan ka awai kafé deungon itikeuet. Maka geutanyoe han tateupeue meunyoe gohlom geupeugah. Geutanyoe takheun gobnyan kafé, lheueh geukheun lé gobnyan. Ha, bagi droe gobnyan meunyoe bid'ah ka awai geuitikeuet, watèe itikeuet gohlom geupeugah, ka kafé. Ha, nyan bah. Ha? Ha, karena na deungon itikeuet mantong, hana peugah-peugah, hana bubuet, itikeuet mantong. Ha, itikeuet nyang jeuet kafé. Lagèe itikeuet Tuhan lhèe, hana geupeugah bak gob, até droe mantong. Ha, nyan ngon itikeuet mantong. Nyoe ka geupeugah, berarti leubeh awai geuitikeuet. Ha, nyan meunan. Nyan cara-cara nyang memutuskan Islam nyang geuboh nan peubinasa iman. Nyang peurtama deungon perbuatan buet nyang jeuet kafé, ka teuntèe lah tapeubuet buet kafé. Nyang jeuet kafé. Toh cuntoh buet kafé. Kafé jak sujut bak patong, beudôh dia tapeubuet buet nyan. Ka jeuet kafé. Ya. Ha, tabeudôh dia, taucap kata-kata nyang beutôi bak kafé, salah bak geutanyoe, takheun lagèe jih kheun. Ya, kan? Adakala, ha, takheun lé tanyoe barang nyang salah bak geutanyoe, tapeutôi nyan, lagèe tapeugah bunoe. Ha, ka beutôi ka gèt ureueng kafé ngon ureueng Islam nyang pada kheun. Nyan bahaya. Ha, nyan bahaya. Karena apapun buet nyang nampak gèt, nyang bak geutanyoe gèt that, bila jipeubuet lé ureueng kafé, nyan hana gèt keu jih. Bila leubeh gèt, meugèt that. Ha, beudôh geutanyoe tabantu ureueng saboh nanggroe, gèt that. Sidroe tabantu gèt, saboh nanggroe tabantu hana gèt. Beudôh ureueng kafé bantu ureueng kon saboh nanggroe, saboh donya bantu. Peue na gèt, na leubeh gèt, meugèt tamah leubeh gèt. Peue na untông jih dipeugèt nyan? Ya, peue na untông? Hana sapeue. Ya. Makanya hana gèt. Pakon gèt keu meunyoe tanyoe peugèt? Na pahala tanyoe bak Allah Taala. Ijih peugèt meuseujid keu ureueng Islam di Muraya. Dipeugèt dayah rata sagoe lé awak Cina ureueng nyan tu. Ha. Dibi jadub keu ureueng tanyoe nyang meuribèe ureueng. Peue na untông jih bak Allah Taala? Hana sapeue. Makanya salah ureueng kheun gèt. Salah ureueng kheun gèt. Karena makna gèt barang nyang gèt bak Allah, kon barang gèt bak manusia. Ha? Kon barang gèt bak manusia. Ha, barang nyang gèt pandangan Allah nyang takheun gèt. Makanya, ya kheun gèt ata nyan, nyan ka tapeusulit agama ata nyoe. Ka lawan agama. Iya. Meunyoe bid'ah barang salah, ngon sikrek kata-kata ka jeuet. Ha, kadang-kadang hana kata-kata, dengan saboh gerak anggota. Sekali gerak anggota, ha, ka jeuet kafé. Toh contoh, ikheun lé gob, "Hai, nyoe jinoe kon nyoe, nyoe ureueng kafé bantu nyoe, kon nyoe ka gèt kafé ngon ureueng Islam." Tanggong. Tiga gerak anggota. Ha, meunyoe ka tanggong, tanda até yue anggok. Ha, tanggong. Tutoe tan sapeue han. Makue mana anggok? Nyoe. Ha, nyoe mana anggok? Ha, ka abéh. Ngon sikét gerak anggota, kon cuma ngon suara. Nyang keujeuet makanya. Peue huköm jih, sidroe-droe tanyoe tavonis gob, takheun keu gob, tatudoh gob deungon sesuatu, kemudian han ék tabri dalil bukti nyang nyata. Jadi, tatudoh gob pencuri, tatudoh gob zina, tatudoh gob Wahabi, tatudoh gob aliran sesat dan menyesatkan. Ya. Peue huköm? Meunyoe bid'ah, meunyoe barang tatudoh nyan hana keunyataan, ya. Meunyoe khusus lam bab meuzina, nyan keunong had tudoh. Ya, keunong had tudoh. Tapi adapun bab-bab nyang laén nyang kon bab zina, nyan keunong had ta'zir. Bila hana barang tapeugah nyan han ék tabuktikan, dipo pihak nyang keunong tatudoh lé geutanyoe, jeuet peugét peungaduan. Meunyoe seandainya nanggroe-nanggroe beulaku huköm agama, jeuet peugét peungaduan, geutakzir geutanyoe. Ya, geutakzir. Jadi geupeugét ancaman nyang layak. Nyang buet nyan beubèk lé mula. Bèk uroe nyoe tatudoh ureueng nyoe. Singoh tatudoh gob, tapeugah gob macam-macam. Singoh ka takheun bijéh pancuri. Ha, nyang meunyoe hana keunong takzir, tapi nyan ban buet. Walaupun keu ureueng laén, ureueng berbeda. Maka geucok geubi huköm takzir supaya ngon jeuet ganjaran takzir nyoe keuh nyang dapat menghentikan geutanyoe ngon bèk lé berbuat lagèe nyan. Ha, nyan meunyoe bid'ah han ék teubuktikan. Ha, berarti sampai ka kheun tuduhan palsu. Ha, tapi meunyoe tudoh ureueng meuzina, nyoe hana saksi peuet droe, tatudoh gob meuzina, nyan peuet droe saksi beuna nyang adil-adil, nyang bahwa beutôi jih meuzina. Meunyoe hana tanyan, berarti keunong had tudoh keu geutanyoe, 80 goe jilid. Ha, had tudoh 80 goe jilid. Ha, meunyoe ureuëng Madinah, 100 goe jilid. Ureuëng teumudoh gob Madinah, 80 goe jilid. Na had, jadi berarti han jeuet nyoe secara bebas tatudoh gob barang-barang nyang keuji bak agama lagée nyan. Ha, zina buet nyang paleng keuji. Tatudoh gob zina nyan tatudoh gob peubuet nyang paleng keuji. Ya, dijeuet tapeugah tudohan ngon bék bertahan buet keuji nyan, peusiab dilée saksi nyang beutôi-beutôi saksi, beuna peuet droe. Ya, ureuëng peubeutôi tutoe geutanyoe, ureuëng adil pula. Ya, nyoe hana, walaupun na Madinah, seungab mantong. Bah urusan droe ngon Allah. Ya, nyang meunan. Nyan keempat. Berarti yang kedua, dengan cara perkataan yang dapat mengkafirkan atau, ya, dikoh Islam dengan cara mengiktikadkan iktikad yang mengkafirkan dengan disengaja, dimeututoe dengan sengaja, dipeubuet kon gob paksa, diiktikad pula dasar sengaja. Sengaja dipeugét lhée macam, iktikad kafé, buet-buet kafé, tutoe kafé, sengaja keumauan sendiri kon na paksaan, kon tuwoe, kon silap dan sebagainya. Nyan ka murtad. Ha? Ka murtad. Nyan ban. Hana sinteuk ureuëng-ureuëng lawa wot. Ha, teungoh lam teungeut-teungeut beutôi teungeut. Ka ikheun tuhan-tuhan dua. Ka ipeugah macam-macam. Nyang jeuet keu murtad andainya jaga. Berarti nyan hana si, kon sengaja sabab. Ha? Kon sengaja. Nyan ban. Atau dengan bersenda, dikoh agama, ya, dengan cara meusenda. Ha? Kengking. Beuna? Kengking. Ha, bak maya-maya. Ha, bak maya nyang senda bak tanyoe. Ya, meunyoe istilah tanyoe keu meusenda hana trok bak até. Ya. Hari-hari. Ha, deungon babah mantong. Ngon babah tamong lam perkataan. Murtad na ngon tutoe. Walaupun hana trok bak até. Ya, senda-senda. Hai meusigoe-goe Nabi keu na sulet, pane na hana sabe, nyan ban kheun bang haji. Ha. Walaupun hana trok bak até. Nah, kan? Artinya bahaya, hanjeuet. Hanjeuet meusenda sekalipun hanjeuet bab nyan. Eh? Atau dengan bantahan, dibantah gob, gob kheun lagée nyoe, pane nyoe meunan, kon lagée nyoe nyang baik kheun. Ha? Pane nyoe Tuhan sidroe kon dua, dan kon na ureuëng kheun sidroe hana ikheun dua mandum. Seandainya sidroe kon na dasar ibantah kheun gob, hana rhot kheun dua. Tapi karena bandum ureuëng kheun sidroe Tuhan, sidroe Tuhan, kheun jih laju sidroe Tuhan, kheun dua sigoe pakon. Ha, ibantah gob, ka bahaya. Padahai dak meukeun na gob kheun-kheun hana ikheun ata nyan. Nyan meukareuna berarti ikheun dua nyan. Meukareuna, ha, kon punya alasan dari droe sendiri kon, punya alasan dari gob. Tapi salah. Keujeuet istilah jih peue basa geutanyoe, hanjeuet meu'en-meu'en lam bab nyan. Hana bab meu'en-meu'en, hana bab senda gurôe. Jangankan lam bab nyan, lagée ureuëng teumaleuek jeuet maya-maya, hai ureuëng inong lôn, nyoe ka hayeue-hayeue sigoe beuh. Ha, jeuet kheun, peue ka hayeue-hayeue? Nyoe akan lôn kheun, akan lôn kheun lafai taleuek keu gata sigoe, nyoe mai keu bak inong jih. Nyoe ka hayeue-hayeue tapi kon biet-biet that beuh. Ha, kheun teuk, jatoh, hana hayeue-hayeue inan. Hana pura-pura inan, hana main-main inan. Adak keu hayeue-hayeue pih hana lé. Hana main-main. Ha, eh? Ha, ma peue lom lam bab etikot, lam bab urusan ngon Tuhan. Ha, nyan ban teuradi. Jadi hana istilah beusenda lam bab nyan. Hana main cilek-cilek. Adapun memutuskan Islam dengan perbuatan, maka iaitulah seperti sujud bagi makhluk. Dan contoh makhluk seperti berhala, patung. Patung kon makhluk, ya. Contoh ureuëng nyang jeuet keu kafé deungon buet, yaitu geupeubuet-buet geusujud kepada makhluk, kon keu Allah sujud. Ha, ya. Lagée kheun Nabi geutanyoe, seandainya geuidhin lé Allah untuk peugét sujud bak hamba, sunggoh lôn yue sujud ureuëng inong keu lakoe. Hana hak sujud makhluk keu manusia keu patung. Hana hak sujud manusia keu raja, raja dunia sekalipun hana hak. Nyang na hak sujud, ureuëng inong sujud keu lakoe. Leubeh rayeuk pangkat makhluk, rayeuk pangkat lakoe bak ureuëng inong. Seandainya geuidhin sujud meusigoe, Sunggoh lôn yue sujut bak sidroe-droe ureuëng inong keu lakoe jih sigoe mantong, kheun Nabi. Ha, kon ata laén yue sujut. Nyan leubeh layak sujut, andainya jeuet. Tapi kareuna hana geuidin lé Allah nyang nan sujut seulaén keu droe Allah, makanya peurumoh pun hareuem sujut keu inong, peue lom sujut nyang laén. Nyang hak that sujut lakoe, inong keu peurumoh. Inong keu peurumoh. Inong keu lakoe. Hana laén nyang hak. Ha, kareuna nyan nyang leubeh rayeuk sujut, seandainya geubi meusigoe, sunggoh geukheun lé Nabi bak ureuëng inong, gata nyang ka na linto, sujut meusigoe mantong seumeu udeb keu linto. Ha, sabab hak that. Ha, tapi hana geuidin, maka hanjeuet sujut. Bila sujut, teutap jeuet kafé. Ha, peue lom nyang nan sujut-sujut nyang laén, nyang di bawah nibak ureuëng inong sujut keu lakoe, leubeh lom hanjeuet. Ya, sujut keu patong, peue na arti? Sujut ureuëng inong keu lakoe, rayeuk that arti. Ha, sujut geutanyoe keu patong, sujut kafé keu patong, peue na arti? Cit barang klo maté sapeue tan. Peue na arti? Makanya hana hak sama sekali. Makanya beutôi, duek keu nyang hak han geubi sujut jeuet kafé, peue lom sujut keu patong. Nyan di antara buet-buet nyang jeuet geukheun koh iman. Jadi nyoe lakée peundapat, bak uroe na diejek lé nyang kon agama tanyoe. Peugah lé awaknyan kamoe meuseumah patong. Sementara awak kah Islam taseumah Ka'bah, Ka'bah nyan keu maté jih keu nan. Minta maaf keu kamoe apa nyan. Cepat dia dulu. Ha, meunan. Diejek lé awak kafé. Bahkan meunoe ikheun, kon hana ikheun. Kamoe meuseumah patong nyan jalan trok keu Allah. Sama lagée awak gata taseumah Ka'bah nyang keu jalan toe ngon Allah. Di gata kon hana taseumah Allah, peue cit patong, Ka'bah taseumah, nyan keu jalan seumah Allah. Sebab nyoe hana seumah Allah, hana teupat Allah, hana seumah Allah. Makin cit, ha, geuyue Allah melalui seumah Ka'bah. Tahadap keu Ka'bah, nyan jalan trok keu seumah Allah tanyoe. Ha? Awaknyan maka ikheun. Kamoe meuseumah patong nyan meunan cit keu jalan trok bak Allah. Sama tujuan maka ikheun. Ha, jadi untuk peubeutôi jih seumah patong. Nyang tujuan keu Allah cit. Ha, tanyoe seumah Ka'bah, sasaran Allah cit. Ha, nyan nyang jeuet tajaweueb meunoe. Di kamoe meuseumah patong, sasaran keu Allah, memang droe yue Allah. Di gata taseumah patong, sasaran keu Allah, na geuyue di Allah. Hana. Makanya seumah patong kon seumah Allah. Tapi seumah Ka'bah seumah Allah, sabab geuyue. Ha, ha. "Aina ma kuntum, ha, fawallu wujuhakum syatrah." Pat mantong gata peuhadab muka gata keupada juzuk Ka'bah. Keunan ju hadab. Nyan hadab Ka'bah, nyan berarti tanyoe perantaraan hadab Allah. Ha, tapi bak ureuëng kafé hana jiseumah patong. Karena nyang jiseumah Ka'bah, yue hadab Ka'bah, hana peue laén. Nyang keujeuet, tanyoe, nyoe meunan, tahadab nyan berarti nyoe ibadat. Ha, berarti perantaraan tu seumah tanyoe bak Allah. Karena Allah sendiri nyang yue. Tapi awaknyan jipeugah nyan alasan, lagée alasan geutanyoe. Ha, soe na yue, hana, malah geutham. Ha, nyang keujeuet hana beutôi kheun nyan berarti. Ya? Ha, hana beutôi. Makanya salah buet awaknyan. Ya, benar. Nyan contoh, berarti sujud bak berhala, nyan sebagai contoh. Yang jelas sujud makhluk lah. Nyan bandum jeuet murtad deungon buet. Dan meunan cit matahari, nyang seumah mata uroe, dan sujud keu buleuen. Ha, dan lainnya. Ateueh nama sujud keu makhluk, nyan banmandum murtad deungon perbuatan. Ya, baca lagi. Mata nyang kheun sujud dan murad, maksud daripada sujud itu, yaitu menghantarkan dahi ke bumi. Nyang kheun sujud, meunyoe bahasa kata-kata kheun, manyang punggong deungon ulée. Nyang kheun rukuk, santeut punggong ngon ulée. Nah, nyan ban. Ya. Nyang keujeuet, karena manyang punggong ngon ulée, pakon manyang punggong ngon ulée? Karena nyang kheun sujud ulée keudeh bak bumoe, ka pasti manyang punggong. Ha, ulée bak bumoe sabab. Nyang kheun sujud, peujab dho, ha, peulengket dahi keu bumoe. Jeuet bumoe langsong, jeuet bumoe kon langsong. Tapi nyang bisa sujud bak tanoh, ya, lengket ngon bumoe. Nyang sujud bak balée, kon langsong, nyoe bumoe kheun. Karena barang nyang jak tapak aki nyan kheun bumoe. Baik langsong tadong bak bumoe. Oh, kon tadong bak bumoe, tadong di balée. Nyang balée ateueh bumoe, berarti nyoe huköm bumoe. Ya, meunan, ya, nyoe huköm bumoe kheun. Tapi nyan nyang kheun sujud. Meunyoe meunan, sidroe ureuëng, Disujud bak tanoh kana patong dikeue jih, nyan sujud bak makhluk. Ha, bak ureuëng sekalipun, oh nyoe trok, ha, seandainya takheun trok Nabi, beudôh sidroe ureuëng geusujud, pakon neusujud? Lôn sujud keu Nabi. Jab talak keudeh bak tanoh, kafé. Ha, kafé. Ha, Nabi sendiri nyang kheun lagée bunoe. Seandainya geubi sujud lé Allah, kon keu lôn lé sujud, keu lakoe, nyan ban kheun Nabi. Ha, keu lakoe. Tapi keu lakoe sekalipun bak ureuëng inong han geubi sujud, jeuet kafé. Berarti sujud keu lôn jeuet kafé cit, nyan ban phon kheun Nabi. Ya. Ya. Ya, nyan ban cara. Nyang nan makhluk berarti banmandum. Ya, bandum jeuet kafé. Nyoe sujud keu makhluk. Trok talak bak bumoe. Ya, baca lagi. Dan seperti menghampirkan diri bagi makhluk dengan menyembelih kambing, umpamanya. Ya, dengan namanya makhluk. Ya. Pakon neusie leumo, pakon neusie kaméng. Lôn sie kaméng nyoe untuk lôn hormat, lôn takzim, peutoe droe ngon Allah, supaya lôn, peue na kheun, ngon bék dianiaya lé jén. Nyan nyang le. Sie kaméng-kaméng. Nyoe ikheun lidah ikeubah, keubah lidah cong kayée. Kheun lom nyoe bék cok-cok. Nyan icok lé jén. Bék ganggu lé geutanyoe. Ha? Ha, nyan syirik. Murtad. Ha, murtad. Ya. Peutoe droe, makna peutoe droe, takarob, takarob ngon ibadat. Ha, tapeugét nyan berarti ngon bék ganggu teuh lé jén. Nyan tapeutoe droe ngon jén, ngon patéh ngon geutanyoe. Yang namanya takarob, menghampirkan diri, ha, takarob itulah ibadat. Berarti kan ibadat keu jén. Ha? Ha, ibadat keu jén. Keu lé keu Allah Taala ibadat, ha, nyan ka taseumah makna jih. Ha, nyan itamong lam kafé cit. Ha? Tamong lam kafé cit. Nyan meunan cara jih, ya. Menghampirkan diri bagi makhluk. Ha, seperti menyembelih kambing umpamanya dengan namanya makhluk. Ha. Yang biasa ureuëng hana geusie kana geusie sesuatu kon kana manusia. Yang biasa kana jén. Ngon seulamat gobnyan, ha, ngon bék ganggu gobnyan macam-macam. Manok putéh ilakée trok tabib. Manok itam, ha, macam lah duek. Sie ateueh nama ureuëng meulakée nyan, nyan syirik. Ha, syirik. Ya, baca lagi. Gampang, ya. Nyan itamong dalam buet-buet bandum nyan. Ha, nyan le contoh mantong. Alhamdulillah, trok nyoe ka jiôh nan lé kana saboh. Contoh, kana ka takheun nibak bunoe. Ha, murtad deungon buet. Mantong contoh buet. Ha, laén nyang keunyan berarti. Tasujud bagi makhluk, tapeutoe droe bagi makhluk sehingga taikuti peulakée jih. Ha, taseumbelih kaméng, leumo dan sebagainya untuk tapeutrok heuet jih, gatoe geutanyoe ngon jih, ngon bék dianiaya geutanyoe. Ya, ha. Ha, nyan takarob keu bona. Jangan takarob asal takarob bak Allah. Lagée nyan takarob kepada syaitan, berarti ka tapeutuhan syaitan. Nyan bahaya. Ha, nyan bahaya. Ha, kapan? Ha, berarti nyoe le contoh ukeue lom. Ha, insya-Allah tasambung kembali. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم رحيم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. وعن والدينا وعن جميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولمشايخنا. ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك إيمانا يبشر به قلوبنا ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لن يصيبنا إلا ما كتبته علينا ورضينا بقضائك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا كثيرا طيبا. يا فتاح يا عليم، نور قلوبنا بنور معرفتك وافتح لنا فتوح العارفين. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا اللهم من الأشقياء المردودين. ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وحصل مقاصدنا من كل خير يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. آمين، آمين يا رب العالمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه. النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، وينال البركة كل من صلى عليه، وينال البركة كل من صلى عليه. النبي.